Prevruće, nemam pojma što će bio ovo lito, kao ovako gori. Evo vidi, pun mi auto svega, vozimo spreman ove apartmane. Da bi vama bilo bolje, jel tako, gostima, moramo se pripremiti za ovu sezonu, mi se pripremamo za vas. Sad sam vam samo htio reći nešto. Kao se sad ovi zadnji par videa se pripremamo za sezonu i mi i vi. Htio sam vam reći sada, još jedna stvar me jako muči. Ja ću vama reći direktno, znači ja vam to ne okolišam, ja vam kažem direktno što me smeta. I vi meni slobodno kažete, ako vama nešto smeta kod nas domaćina, liti, slobodno kažete, imate pravo. Htio sam vam reći u vezi ponašanja na plažama. Jel tu svašta ima? Tu svašta ima. Kao prvo, nemojte noćon ostavljati šugamane na plaži. Nemoj to raditi. Što kao vataš misto, jel tako? Pa ko je to glupost? Pa čija to ideja? Ko je to prvi izmislio? Ne razumijete? Je li iko ikad došao? Pa nije, plaža nije kafić, brate, neki super, pa nema mista, došli tamo, a naš gleda nas, 3-4, a nemamo di sisti, pa onda idemo u drugi kafić. Si ikad došao na plažu da nema mista, ajde. Si ikad došao na plažu da nema mista, ili da umoru nema mista. A koje ti misto treba za na plaži? Treba ti, brate, da ostaviš majicu, šlape i uđeš u more, jel tako? Poslije izađeš vanka, sješ neki kafić, popiješ kavicu, pivu, bilo što. Što ti misto? Sunce, jednako treba se paziti, onda koristite te glupe kreme. Mislim, cijelo more, sve, jebate kad dođe na plažu, ko da sam došao u Dema ili negdje u Miller. Sve po tim kremama daje parfemima. Nemojte, smanjite malo to. Sunce nije ste kreme od sunca. Sunce je zdravo. Samo malo se pripazi. Stavi kapu na glavu. Ne moraš ko budala biti cijeli dan na suncu. Razumiješ, malo izađi, pa malo po malo pa ćeš po crni neš izgorit. Nemojte gluposti raditi. Nemojte reka sam vam za te šugamane, to nemojte raditi najveće. Onda se čujete kad vam neko makne šugaman. Ko je to glupo? Što da ja dojem u Zagreb, subota ujutro je špica, ili tamo na Cvjetnom. I da ja u petak navečer dojem tamo i stavim šugaman tamo na neku katridu u kafiću kada zauzmem misto. Ili da dojem subotu navečer u crkvu i stavim tamo u prvi banak šugaman. Kao to je moje misto da je bio bliže oltaru. Nema to smisla. I brate, na plaži uvijek ima mista. A sad ne moraš biti ti baš ono di si ti zaželija. Ako je tamo, postani malo do njega maknuđe. Ili kad čovjek pođe u more, ako je već tamo di ti maknemo malo šugaman, stavi svoj, gotovo. Lako se to riješi. Onda, nemojte tu spizu, nosite tu spizu na plažu, mislim, ne razumije ko da idete na skijanje. Samo što ne nosite teče, sarme, ovo, nemojte to raditi. Ima svaka plaža kod nas, pogotovo u Pakoštanima, imate lipi kafiće, imate pojesti, imate, nema pojma, pojesti nešto fast food, ovo, ono, bilo što nešto na plaži za ono, za zatišvati glad, dok ne dođeš do večer ili do ručka. Nemojte nositi svašta sobom, kave, ovo, ono sve nosite, vidio sam tamo neke termosice. Zašto, ne razumije? Pa popi kavu, brate, imaš tamo kafića. Kod nas bar to nije skup. Pa ne lituješ na Ibici. I još nešto što me najviše smeta. Ali to me strašno smeta. Nemojte mi more zvati vodom. Nemojte mi to raditi. To me ljuti. Štefek, ideš u vodu. Ma koju vodu jebate, Štefek? Koja voda? More, haj pi, haj, se voda pije. Haj pi more, haj da te javim, pi more. Nemoj, brate. Nemojte. Ma neki pravila se morate pridržavati. Mislim da bi to tako trebalo biti. A što se tiče naši, ovi isto. Nemojte fureštima krasti šlape Japanke. Točno znam što neki radu. Prođeš lipo, kao bos si došao na plažu, malo kada točaš noge, ovo ono, prođeš, vidiš neke tamo borolete, tvoj broj uboješ dok je čovjek u moru i kreneš kod da su tvoja. Nemoj, to smo radili kad smo bili dica, kad nije bilo kupiti boroleta i ti šlapa, Japanki i toga. A sad imaš, brate, kupiti god hoćeš. Nemojte to ljudima raditi. I nemojte špricati ove furešte. Isto. Vidio sam par, ovi moji u Pakšama, kada to boš vidi 2-3 furešta tamo
ušla su u more i onda on skoči, kad to može plijat, pa onda i sve, pa nemojte špricati. Nemojte, ljudi nisu navikli na to, more koga i srce štresne. Znači, te osnovne stvari morate znati. I nemojte, molim vas, autom bi tili u more ući, nemojte to raditi. Plaža nek bude plaža, parking nek bude parking. Malo se spustite, prošetajte se malo do mora. Ne morate auto ući u more. Ne mora auto biti 3 metra od tebe kad si na plaži. To isto nemojte raditi. Moramo se poštivati, mi vas, vi pravila. Jel tako? Ako imate nešto što vama smeta, sa naše strane, slobodno napišite. Ja ću se potruditi da toga više ne bude. Znači, gradimo sad jedan super odnos. Jel u redu? Mi, domaći, i vi svi furešti, nema veze ko je odakle. I neko je napisao, ja tamo komentare, nemam pojma, iz Srbije, i odakle, gdje smo mi dobro, svi su furešti dobrodošli, zašto ne? Dođite na sve lipo na more, uživajte, idite, pijte, trošite pineze, heli, i tako. Što se tiče rječnika za na plažu, nema tu puno stvari, samo takuin. Takuin i šoldi. Znači novčanik i novci, to donesite. Ovo drugo vas ne zanima kad ste na plaži. Jel' tako? Nema drugo. Hajde, vidimo se na plaži. Javite mi ko dođe u Pokštane. To smo se dogovorili. Moram samo pozdraviti ekipu u Australiji. Tamo mi šalju non stop poruke. Ante i ekipa, idite da Bože. Ajde, Bog.